Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi akken i tettwalim di la vidéo ad nexdem les croquets, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet yid-i. Tteffɣen-d les croquets ay ickiten, tteftutusen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d xemsa tmellalin, akken i twalam terreẓ ɣer daxel usaladi-agi-nni, ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt. Ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lmelḥ, une pincée de sel, akken i tettwalim. Ad s-rnuɣ lkas n sskeṛ. Ad terwimt mliḥ akken à peu près 2 minutes alamma yefsi sskeṛ-nni. Jamais s-ternumt zzit, mazal ur yefsi ara sskeṛ-nni. C'est très important l'étape-agi-nni. Alamma yefsi, dagini ad s-ternumt lkas d nnefṣ n zzit, ad s-truḥemt s leɛqel, s leɛqel, ur tesmarayemt ara ɣef tikkelt, am akken ad txemmemt la mayonnaise. Ad tesmarayemt s leɛqel, s leɛqel, et en même temps abatteur ad ileḥḥu. Axaṭer ma ulac ad kent-id-tḍeqqer akk zzit-nni. Dagi ad s-rnuɣ la vanille neɣ rapimt-as taqerṣet. Ha-t-ay dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ la maïzena. Iwakken lgaṭu-nneɣ ad ɣ-id-teffeɣ xfifet, dagi ad s-rnuɣ à peu près tlata tɣenǧawin-nni timeqqranin la maïzena. Ad s-rnuɣ lfarina, bien sûr. Dagi ad s-rnuɣ tacekkart d nnefṣ la levure chimique. Et en même temps, ad tceɛlemt i lfur iwakken ad yeḥmu. Ad theggimt lfur-nkent à 180 degrés, ad tceɛlemt ar 180 degrés lfur-nkent. Ad txedmemt la recette-nkent, et en même temps ceɛlemt i lfur iwakken ad yeḥmu. Nniɣ-d rniɣ-as dagini tacekkart d nnefṣ la levure chimique, un sachet et demi de levure chimique. Dagi ad s-nkemmel s lfarina, akken i tettwalim. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad ferqeɣ la pâte-agi-nni en deux, ad kkseɣ nnefṣ ar usaladi-agi nniḍen, ad ǧǧeɣ nnefṣ daxel usaladi-nni wagi d-nerwi. Ha-t-ay akken i tettwalim. Voilà, yiwen usaladi ad s-xedmeɣ cacao, akken i tettwalim. Cacao sɛeddiwet-tt di tɣerbalt. Dagi rniɣ-as snat tɣenǧawin-nni timeqqranin le cacao, akken i tettwalim. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Dagi ensuite ad s-id-rnuɣ lfarina, mazal ur tewwiḍ ara la pâte-nneɣ. Ha-t-ay dagini, c'est très important, ilaq ara ad tesseɣremt la pâte-nkent. Et en même temps mačči d aɛrak ara tɛerkemt la pâte, akken i twalam d ajmaɛ ad tt-id-tajmaɛemt, xaṭer ma ulac ad s-txedmemt leɣri, lgaṭu-nkent ur d-teffeɣ ara tetteftutus. Dagini diɣen kif kif ad s-id-rnuɣ lfarina, nniɣ-d ur ɛerkut ara la pâte-nkent, d ajmaɛ ara tt-id-tjemɛemt. Dagi ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n zzit, xedmeɣ-t i le plan de travail iwakken ur ɣ-tenṭeḍ ara la pâte-nneɣ. Axir ad ɛiwneɣ iman-iw s zzit wala s lfarina. Ha-t-ay akken i tettwalim. Ṭṭfeɣ-d lmul-agi-nni. Ha-t-ay akken i tettwalim lmul-agi-nni. Xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit. Tzemremt ad s-ternumt ciṭuḥ n lfarina, akken i xedmeɣ-t kan s zzit. Ad s-teṭṭfemt akkagini d les boudins akken i twalamt. Ad txedmemt yiwen n ccukula, yiwen n la vanille. Nniɣ-d tteffɣen-d les croquets ickiten. Voilà, ad txedmemt alamma teččuremt aplaṭu-nni-nkent. Dagi ad s-rnuɣ la vanille akken i twalam. Aṭas deg-kent i d-ittesyin les recettes-inu, ma tessyamt-tt-id, ceyyɛemt-iyi-t-id les photos i Instagram. Instagram, Les Délices de Samia, et c'est la même photo de profil. Win i ixedmen la recette-inu, ad yi-d-iceyyeɛ les photos, ma yebɣa, bien sûr. Ha-t-ay dagini, mi i txemmemt irkelli, ad tɛeddimt ad tessitemt akk akkagini s ufus-nkent iwakken ad neṭḍen wway gar-asen. Rriɣ-t lfur 180 degrés uplaṭu-nni. Rriɣ-t ad d-yeww. Dagi la pâte-nni i d-iqqimen, dagini ad t-id-xedmeɣ akken i twalam. Sxelḍeɣ la pâte-nni ucukula akked la vanille akken twalam. Ad ɣ-id-iffeɣ dagini marbré. Voilà. Dagi ad t-id-xedmeɣ kan akkagini, mačči daxel n ssniwa-nni. Ad t-id-xedmeɣ daxel n ssniwa-nni tameqqrant. Akken nessewway d'habitude les croquets. Acuɣer i d-xedmeɣ i ssniwa-nni? Axaṭer aṭas tid i d-ixeddmen les croquets qqaren-iyi-d a Samia, ayɣer ur d-ttalin ara? Ça veut dire ur sɛan ara la hauteur. Dagini, imi yewwa, dagini sefsiɣ-d le chocolat, sefsiɣ-d 200 grammes de chocolat. Dagi rniɣ-as taɣenǧawt ar snat n zzit n sans goût, i wakken le chocolat-nkent ur yettɣar ara, ur kent-iqqar, ma txemmemt akkagi sufella les croquis, ur yettɣar ara mliḥ mliḥ. Ensuite, mi d-wwan les croquis-nni, ad tesmiremt sufella le chocolat-nni. Akka i twalam, après la décoration, ayen i tesɛam deg uxxam, ayen i tḥemmlem. Dagini, yiwen xedmeɣ-as la pistache, winna nniḍen xedmeɣ-as les amandes effilées. Akka i twalam, ffɣen-d les croquis, Allah ibarek, tteftutusen. Ha-t-ay lqahwa. Akka i d-nniɣ, ssniwa-nni xedmeɣ-t-id exprès wakken tin ur ttreyusin ara i les croquis, qqarent-iyi-d ur ɛlayit ara les croquis-inu. Toujours tteffɣen-d akkenni ur mliḥen ara. Ha-t-ay fkiɣ-d l'astuce-agi-nni daxel le plateau-agi-nni, les croquis i le plateau. Ha-t-ay akka i twalam, ffɣen-d, sɛan la hauteur, ɛlayit. Ssarameɣ la recette ara tjerrbem, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.